Assalamualaikum. Uh, okay, kita akan fokus on macam mana kita nak menjadikan syarikat kita lebih berjaya masa economic slowdown ni. Kalau kita tengok kan, COVID-19 menyebabkan banyak masalah-masalah kepada bisnes-bisnes kita. Kegawatan ekonomi akan menyebabkan banyak kita akan menghadapi masalah-masalah, sama ada masalah jualan ataupun masalah cash flow ataupun masalah untuk kita bergerak, sebab boleh jadi susah sangat nak buat bisnes sekarang ni ya. Jadi kita akan spend dalam 20 minit untuk berbincang pasal macam mana kita nak menjadikan bisnes kita berjaya walaupun dekat dalam kegawatan ekonomi. Jadi kebanyakan kebanyakan syarikat akan secara ekstrim mengurangkan staf masa kegawatan ekonomi. Tapi saya suggest that kita look at satu cara yang lain. Maksudnya kita tinggikan productivity staff kita. Dengan meninggikan productivity, kita boleh satu staff boleh buat kerja 2-3 orang. Jadi sebenarnya kita punya cost of operasi akan berkurang melalui peninggian productivity. Kalau kita tengok dekat dalam history untuk kegawatan ekonomi yang sebelum ni, kita boleh nampak syarikat-syarikat yang menggunakan pertambahan productivity dan juga improve supply chain, maksudnya dapatkan supplier-supplier baru yang lebih kompetitif. Company ni akan lebih berjaya berbanding dengan company yang mengurangkan staff secara hentam saja. Jadi salah satu cara untuk menambahkan productivity staff sebenarnya menggunakan ERP, Enterprise Resource Planning. Sistem ni sebenarnya ada banyak modul dekat dalam tu, tapi salah satu cara sistem ERP untuk meninggikan kita punya productivity sebenarnya dia menggunakan automation kat dalam tu. Banyak benda-benda yang boleh dibuat oleh komputer sebenarnya dibuat oleh komputer, bukan dibuat oleh staff kita. That's why staff kita punya productivity akan bertambah. Satu orang boleh membuat kerja untuk 2 orang ataupun 3 orang. Jadi kalau kita tengok macam mana kita nak reduce cost, kita akan fokus on menambahkan kecekapan dan menambahkan productivity. Jadi let's work together, bekerjasama untuk menjalankan syarikat yang berjaya. Kalau kita tengok ERP, sebenarnya ERP ada banyak modul kat dalam tu. Kalau you tengok kat dalam tu, dia ada modul sales, ada invoice, customer portal, point of sale, inventory management dan online payment. Itu satu part yang dalam bahagian sales. Dia juga ada bahagian account, for example, accounting, budget, business intelligence dan juga ada purchasing. Kalau you nak pakai purchasing. And then ada human resource part, human resource, payroll, advance claim, staff portal. So ada a few key group dekat dalam ERP system dan banyak automation yang boleh dibuat di dalam tu untuk menjadikan staff kita lagi produktif. Jadi cara untuk kita menjadikan staff kita more produktif is menggunakan automation. Contohnya sales automation dekat dalam CRM system tu, kita boleh membuat quotation dalam masa beberapa saat je. Kita boleh buat order acceptance, delivery order, invoice, bagi receipt dalam beberapa saat je. Ataupun kita boleh pakai mobile app, menggunakan handphone kita untuk nak bagi quotation, nak buat receipt, nak bagi invoice menggunakan handphone. Dia akan meninggikan staff kita productivity. Dia boleh buat kerja di mana-mana saja. And then inventory management, kita kena tahu inventory kita mana yang bergerak, mana yang tak bergerak, so that kita boleh make sure that kita ada produk untuk dijual, ataupun kita make sure that kita tahu produk mana yang berjalan, produk mana yang tak berjalan.
Untuk kita punya staff-staff jualan kita, kita kena ada KPI management, manage mereka punya KPI. Ini ada juga dalam CRM. Dan kalau kita buat bisnes, sebenarnya customer is kita punya asset, kita kena ada account management. Kita kena tahu semua interaksi kita antara kita dan customer kita, berapa jualan kita, is it bertambah tahun ni bandingkan tahun lepas, apa komplain dia, sort of thing. Jadi kita juga boleh buat automation dalam CRM. For example, kita buat advertisement dekat dalam Facebook, list daripada advertisement Facebook tu terus boleh masuk dalam database secara automatik. Ataupun bila kita dapat list, kita terus ada automatic reply, email reply. Jadi benda ni akan menjadikan productivity staff kita very high. It's almost like staff kita kerja staff kita dibuat oleh komputer. And then dalam CRM juga ada dashboard yang kita boleh tengok. Contohnya kalau kita ada list, staff kita dah respon ke tidak, berapa lama dia nak respon kepada list ni. Sebab kita tahu kalau kita ada list tapi tak direspon, chances of kita nak close the lead tu become very very slim. Jadi ada lagi cara kita untuk menambahkan productivity. Contohnya kita implement customer portal, kita implement online payment. Under customer portal, kita punya customer support punya team, semuanya support ada di dalam portal. Customer kita boleh buat self service. Jadi kita boleh save probably like 80%, 90% kita punya staff time. Ini contohnya customer portal. Customer boleh log in, tengok order dia, tengok invoice dia, tengok dia punya receipt kalau dia dah bayar. So ini sebenarnya dalam customer portal untuk self service. Jadi dalam CRM juga kita ada point of sale kalau nak pakai, is a cloud based point of sale, dan juga kita ada mobile point of sale. You can have point of sale dalam tablet. Kalau tak ada internet pun still point of sale boleh jalan. Jadi kita untuk mendapat nilai yang maksima daripada kitanya CRM, contohnya dalam sales kita implement KPI. Tiap-tiap staff ada dia punya target-target yang tertentu. Kalau nak ikut sales funnel, kita kena ada target list, kita kena ada target sales meeting, kita kena ada target berapa quotation kita nak hantar, kita kena ada target berapa invoice, berapa sales. So every staff kena ada target-targetnya. Dalam dashboard tu ada banyak yang dia boleh dapat. Contohnya yang sini kita boleh dapat berapa targetnya, yang merah tu berapa actualnya, dan kalau kita klik yang merah tu kita akan dapat detail. Jadi banyak productivity yang kita boleh dapat, contohnya menggunakan sales automation module. Yang ini kita boleh buat quotation dalam masa beberapa saat je. Kita boleh buat deliver order dalam berapa saat, kita boleh buat invoice dalam berapa saat, kita boleh buat receipt dalam berapa saat. Maksudnya automation akan menjadikan staff kita very productive. Jadi kita juga contohnya this is customer information, account management. Tiap-tiap satu customer kita ada semua information daripada customer tu, berapa jualan yang kita buat kepada dia, naik ke tidak banding tahun lepas, apa communication yang kita ada daripada dia, apa nota-nota yang staff kita ada pasal customer ni, dan juga banyak lagi. So ini inventory tadi, kita kena manage inventory so that kita boleh make sure that inventory management kita very efficient. And then yang ini kita dah mention dekat dalam accounting. Staff kita buat sales, sales staff kita buat sales di sini bagi invoice contohnya, tapi accounting secara automatik akan terjadi menggunakan automated accounting. Kalau nak tahu more pasal automated accounting, tengok video accounting video. Jadi kita juga boleh menggunakan handphone kita untuk nak buat jualan. Nama dia CRM mobile application. Boleh pergi ke mobile Google App Store and then search untuk Office Central CRM, download, dan the mobile app tu di-connectkan kepada cloud CRM. Ini macam mana it look like. Kita boleh buat quotation, kita boleh buat order acceptance, delivery order, invoice, receipt. Kita juga boleh dapat tahu pasal inventory daripada handphone kita.
Jadi, this is a automated invoicing. Bila kita ada invoicing yang kita kena buat tiap-tiap bulan, kenapa kita tak suruh komputer buat untuk kita, rather than kita buat secara manual, dan kita boleh save kita punya staff yang buat invoicing 100% masa dia. Dan kalau kita tengok juga, contohnya kita boleh gunakan automated billing. Office Central masih dekat dalam development untuk linkkan kita punya billing kepada bank. Bila sudah siap, kita akan launchkan. It will happen a couple of weeks from now. Dan this is automatic billing where tiap-tiap bulan bank akan tolong kita untuk collect money daripada customer kita. Jadi kita tak payah buat apa, kita akan dapat duit because bank akan collect untuk kita. So get value for money, tinggikan jualan, bekerja di mana saja, di rumah, di office. Dan yang paling penting, kita tinggikan staff productivity menggunakan sistem-sistem ERP. Jadi kalau ada question, ada soalan, boleh contact kita. Kita akan jawab, kita akan put the guy, the staff untuk tolong you untuk untuk see whether things kita boleh tolong untuk improvekan your company operation. Sekarang ni saya tunjukkan dekat dalam sistem. Kalau kita masuk dalam sistem Office Central ni, dia dalam ni sebenarnya ada banyak modul. Yang ni you nampak CRM, ada juga finance, ada juga accounting, ada juga payroll, ada juga human resource, ada juga purchasing, ada juga point of sale, ada juga budget kalau kita on kan, dan ada banyak modul-modul yang lain lah kalau kita nak. Jadi kita start dengan customer relationship management dulu. So tadi kita dah cakap pasal leads. For example, ini leads. Kita ada banyak leads yang kita simpan dekat dalam kita punya database. Kalau kita tengok leads yang ini sebenarnya, you can see that daripada detail ni, leads tu daripada mana. Yang ini contohnya leads ni daripada Facebook ad. So data yang masuk dekat dalam database ni sebenarnya secara automatik kita boleh autokan data daripada kita punya Facebook advertisement terus masuk dekat dalam database. Sebenarnya kita boleh automatekan juga ada email reply, maksudnya bila ada list, automatically email akan dihantar kepada kita punya list. Tak perlu menggunakan kita punya staff. Jadi kita boleh save banyak masa menggunakan automation. Yang ini, for example, kita bercakap tadi pasal account management, kita kena tahu information pasal kita punya customer. Tiap-tiap customer kita kena ada information. Jadi yang ini contohnya semua berapa meeting yang kita ada, berapa invoice yang kita ada dengan customer kita, bisnes kita dengan dia bertambah ke tidak tahun lepas berbanding dengan tahun ni. Kita juga boleh tengok semua aktiviti antara kita dengan dia, sama ada kita punya quotation kalau ada, kita punya order acceptance, kita punya delivery order, kita punya invoice, kita punya receipt, dan kita boleh juga tengok semua contohnya nota-nota yang dibuat oleh kita punya staff pasal customer ni. Kita boleh tengok meeting-meeting yang dibuat, kita boleh tengok juga phone call yang dibuat antara kita dan staff kita dengan customer tu. Jadi semuanya di-record di sini. Jadi itu sebenarnya account management. Ini untuk the automation. Contohnya kita akan makan masa boleh jadi berapa saat untuk nak buat quotation. So ini contohnya nak buat quotation, cuma klik di sini saja, add new di sini, dan kita boleh terus buat quotation dalam masa berapa saat. Saya akan tunjukkan quotation yang dah siap. So ini quotation for example, and kita tengok ini, kita tengok salah satu quotation yang ada. So here quotation, and kita boleh download. Let's say kita tengok apa yang quotation dalam bentuk PDF di sini. And kita download the quotation. Ini quotation yang dihantar kepada kita punya customer. Ini customer. So ini dibuat oleh sistem dalam berapa saat saja. Jadi kalau kita tengok di sini, dia ada automation daripada quotation, nak dapat order acceptance,
nak bagi DO, nak bagi invoice, nak bagi receipt, semuanya ada di sini. Dia boleh buat dalam masa beberapa saat saja. Jadi kalau kita onkan the automated accounting, sebenarnya daripada sini terus accounting debit dan kredit dibuat secara automatik. Jadi kita save 100% accountant time kita. Jadi ada juga banyak dashboard yang kita ada dekat dalam ni untuk jualan kita. Dia just tengok dashboard ni apa jualan kita. So tengoklah di dashboard di sini. Jadi kalau kita tengok juga contohnya KPI, kita ada sales funnel di sini. Berapa leads, berapa meeting, berapa quotation, berapa invoice, semuanya ada di sini. Sebenarnya tiap-tiap seorang staff kita kena ada target-target KPI dia yang tersendiri, and semuanya di track di sini. Berapa leads, berapa meeting, berapa quotation. In this case, for example, berapa meeting, ini yang biru targetnya, yang merah sebenarnya actual. Kalau kita klik yang merah ni, kita boleh tengok kalender meeting yang kita ada. So kalau kita klik, kita akan dapat secara detail meetingnya di mana, dengan siapa, and all that lah. So ini sebenarnya banyak function-function yang ada dekat dalam customer relationship management. Inventory contohnya, kita ada inventory di sini. Inventory di manage oleh sistem. Kita boleh cari certain inventory dan kita boleh tengok dia punya here. Contohnya kita boleh nampak di sini ada stock report, ada function untuk receive daripada supplier untuk update the inventory. Ini information pasal inventory sebenarnya ada di sini. So kita boleh tengok banyak report. Kalau kita tengok dekat dalam inventory ni ada banyak report-report yang diberi untuk kita punya inventory. Of course ini kalau you tengok price book, tiap-tiap produk yang kita jual akan ada data di sini di price book ni. So tiap-tiap produk yang ada kita ada information dekat dalam price book. Ini price book ya. So and then kita ada juga banyak function-function, for example the list intelligence kat dalam ni. Kalau kita ada list, sudah kita punya staff sudah take action ke tidak, yang mana dia dah take action, yang mana belum take action, dah berapa jam, berapa hari dia belum take action, dan kita akan dapat information daripada list intelligence. Jadi ada banyak lagi function-function yang yang sistem CRM bagi, dan dia ada juga banyak dashboard yang dibagi untuk untuk kita menjalankan syarikat kita. Jadi gunakan apa yang ada, dan look at apa report-report yang ada di sini. Semuanya akan menolong kita untuk menjadikan syarikat kita lebih berjaya. Jadi pakai ERP system, tengok macam mana kita boleh menjadikan syarikat kita lebih berjaya dengan menggunakan automation yang ada dekat dalam ERP system. Jadi video ini sebenarnya kita fokus banyak on customer relationship management, kita fokus on the sales, kita fokus on the marketing side, dan ada banyak information dekat dalam tu yang yang kita boleh gunakan untuk menjadikan company kita lebih berjaya. Jadi akan ada banyak video yang lain untuk menunjukkan contohnya yang ini kita look at the customer portal. Bila customer kita login, dan dia boleh terus masuk dekat dalam portal dia sendiri, dan dia boleh tengok sendiri dia punya quotation kita, and apa invoice yang kita dah bagi, yang mana yang dia dah bayar, yang mana yang dia belum bayar. Dia boleh download receipt yang tersendiri. Semuanya sebenarnya self service by kita punya customer. Jadi kita should take advantage of the automation dekat dalam ERP nya system
untuk kita menjadikan bisnes kita lebih efektif, lebih efisien, lebih produktif, kos kita akan berkurang, kita akan lagi kompetitif dan kita akan lebih berjaya banding dengan kita punya competitor. Jadi saya cadangkan tengok macam mana ERP system boleh menolong kita untuk menjadikan bisnes kita lebih berjaya. So tengok video-video saya yang lain yang contohnya video pasal accounting, macam mana accounting automation boleh menolong kita untuk mendapat accounting report menggunakan automation. Jadi jumpa lagi. Terima kasih banyak-banyak sebab meluangkan masa untuk mendengar video saya dan jumpa lagi. Wish you success dalam you punya bisnes. Terima kasih.